Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer Neijooschdag. An da kucke mer eis dat emol un. Voilà. Hei gesitt der elo e puer Sätz. Wéi mir eis op Lëtzebuergesch e schéint neit Joer wënschen. Mir wënschen Iech all Guddes am neie Joer. Am neie Joer, dat ass eng Positioun, jo, dofir dat ass Dativ. Joer ass sächlech an dofir ass et am neien Joer, den n fält ewech wéinst dem j. Mir wënschen Iech, dat ass e groussen i, dat ass also ganz héiflech, formell, an dat ass eng Persoun, mir wënschen Iech e puer Persounen, da wier et e klengen i. Mir wënschen Iech, da sinn et e puer Persounen, mee hei ass et elo eng Persoun. Mir wënschen Iech alles Guddes. Kann een och soen, mir wënschen Iech all Guddes am neie Joer. Jo, dat geet och. Mir wënschen Iech alles Guddes am neie Joer. Sou. An dat ass e grousse G, well d'Adjektiv gutt mat zwéin T Gouf substantivéiert, hu mer den es hannendru gehaangen. Mir wënschen Iech alles Guddes am neie Joer. Dir kënnt och soen, all Guddes fir dat neit Joer 2021. An do hu mer déi Prepositioun fir an déi ass ëmmer mat Akkusativ. A well Joer ëmmer nach sächlech ass, kritt et dann hei en T fir dat neit Joer. An dat, dat ass en Article défini accentué. Eh jo. Kann een och soen, mir wënschen Iech also all Guddes fir d'neit Joer. Jo, dat geet och. Mee et ass dacks esou, datt wann een hei en Adjektiv lénks niewent dem Substantiv huet, dass mer dann éischter déi do Artikelen huelen. Deen een oder aneren nennt déi och demonstrativ Artikelen. Bon, ech fannen Article défini accentué besser, well Der kënnt och demonstrativ Artikel huele fir dëst neit Joer. Lo kann een natierlech streiden, wat ass den Ënnerscheed tëschent dat neit Joer an dëst neit Joer. Ech denken, dëst neit Joer ass nach méi präzis. All Guddes fir dat neit Joer 2021 oder dann eben 2022 an esou weider. Nëmmen dat Bescht, dat ass och ok, nëmmen dat Bescht. Que le meilleur. Prost neit Joer! An dann dee berühmten E gudde Rutsch! Dorops komme mer nach zeréck. Oder hannescht e gudde Rutsch. Ech wënschen Iech e schéint, glécklecht, gesond a friddlecht neit Joer. All Kéiers schéi mat engem T. Gesond, do ass schonn en D, do maache mer keen T. Friddlecht neit Joer, well e Joer ass ebe sächlech. Ech wënschen Iech, dat ass also eng Persoun, à vous, une seule personne, oder Iech mat engem klengen i, à vous tous, déi zwee, déi ginn. Ech wënschen Iech e schéint, glécklecht, gesond a friddlecht neit Joer. Ech ass de Sujet, Iech, dat ass den Dativ, à vous, Complément d'objet indirect, E schéint, glécklecht, gesond a friddlecht neit Joer, dat ass natierlech dann den Akkusativ, Complément d'objet direct. Du kanns och soen, Ech wënschen dir e schéint, glécklecht, gesond a friddlecht neit Joer. Do ass et dir, dat ass à toi, dann ass et just eng Persoun, déi s de kenns an déi s de duuts. Ass dann informell, Ech wënschen dir e schéint, glécklecht, gesond a friddlecht neit Joer, Tutoiement. Oder wéi scho gesot, Ech wënschen iech, mat engem klengen i, Dat ass dann fir vill Persounen oder eng Famill. Hei ass och nach eng Variant, Mir wënschen Iech ganz schéi Chrëschtdeeg. Den N fält ewech virum C. Deeg, dat ass de Pluriel vun Dag, een Dag, e puer Deeg, Chrëschtdeeg. Dat ass eben kuerz virun Neijooschdag. An do gëtt dann eben d'Gebuert vu Christus gefeiert. Mir wënschen iech ganz schéi Chrëschtdeeg. An nach dobäi e glécklecht neit Joer 2021 an eng gutt Gesondheet. Voilà, also ech denken, dat misst elo alles esou stëmmen fir den Ament, gell? Dir wësst, mir ännere gär eis Schreifweis, also ech hoffen, dass dat elo e bësselchen elo mol esou bleift. Am anere Fall, dann huelen ech erëm en neie Clip op. A wann dir eng flott Formel kennt, da kënnt der se jo ënne bei de Commentaire schreiwen. Jo. Wat ech Iech nach wollt weisen, ass den Artikel am lëtzebuergesche Wikipedia dozou, Neijooschdag, Neijoer oder Neijoschdag, Neijoerschsdag an den s dee gëtt da sch, Neijoschdag ass den éischten Dag vum Kalennerjoer a bal alle Kulturen, mee mat ganz ënnerschiddlechen Zäitrechnungen an domat och Kalenneren ass mat dem Neijoer och e Neijoerschfest verbonnen, une fête, dat domat och zu verschiddenen Zäite gefeiert gëtt. Voilà, dat kënnt der iech jo dann gären am lëtzebuergesche Wikipedia ukucken, och iwwer d'Geschicht vun Neijoerschdag. Hei ass vläicht nach interessant, allgemeng, Haut gehéieren a ville Länner Freedefeier a Knupperten zu Silvester. Freedefeier, Feu d'artifice, a Knupperten, psch, jo, dir wësst wat dat ass, e Knuppert, fänkt der un an da mécht et eng kleng Explosioun. A Joreswiessel sou wéi Gléck a Gesondheetswënsch am neie Joer, jo, Gléck. Bonheur a Gesondheet, la santé. Sou wënscht ee sech zum Beispill dacks e gudde Rutsch an dat neit Joer. Dëst huet warscheinlech awer näischt mat Rutschen ze dinn. Ah sou, ech hat och ëmmer gemengt rutschen, glisser bien dans la nouvelle année, mee anscheinend net. Mee et kënnt op dat hebräescht Rosch, Kapp, Ufank, zeréck. Goen. Dat jiddescht Neijoerschfest heescht op Hebräesch Rosh Hashanah. Rosh Hashanah. Ah, also kéim vu Rosh. Ech hu gemengt, kéim vu Roger. E gudde Rutsch. Boah. Also wat et net alles gëtt. Grouss Kultur a Sinfonieorchestere spillen am neie Joer dacks en Neijooschconcert. An dann Lëtzebuerg, Wéi iwwerall op der Welt ass et och zu Lëtzebuerg Usus, datt sech Frënn a Bekannte fir Neijooschdag Gléck, Gesondheet an och soss alles Guddes wënschen. Bei dëser Geleeënheet kréien d'Kanner traditionell vun de Grousselteren an oder dem Pätter an der Giedel En neit Jäerchen, e klenge Kaddo a Form vu Séissegkeeten oder Suen. Ah, de Mammon, hei ass en erëm. Gewéinlech kritt och d'Personal vu verschiddene Beruffsstänn, de Bréifdréier, d'Zeitungsfra, Mann an d'Männer vun de Kiwwelen, an den éischten Deeg vum Januar en Drénkgeld, un pourboire. Dës Traditioun verschwënnt awer lues a lues, jo, leider. Voilà. Oh, scho bal 10 Minutten. Da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü. Ech mengen, ech hunn Iech elo genuch iwwer Neijoerschdag geschwat. Ech weisen Iech nach meng Kontaktadresse. Wou si se? Wou si se? Hei si se. Exercice.lu, Grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffen. An zum Schluss wënschen ech iech natierlech och alleguerten e glécklecht neit Joer a vill Gesondheet. Voilà. En normaalt neit Joer géing vläicht schonn duergoen. Et ass net einfach. Passt gutt op iech op. Villmools Merci, datt der 2020 reegelméisseg oder heiansdo meng Videoe kucke komm sidd. All Guddes, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir. A wou ass de Video? Ech fannen deen ni. Sou, hei ass en. Au revoir.